Phung kaham jotono no haino hai lamsok pira ang tei kaisa kwtal vlog o. Tini khe haino hai nogo tini hoite ang vlog chengwi tongjago kha eko thapa o mui songwi tongo. Hor chari miya mui se kutuk langliya. 150 songna naimani. Hinkhe hor chwng rimaya wngwi tongo. Mai hinkhe thapa o rwi paikha, mane khe gas o song paikha. Eyang hinkhe mui hinkhe aro thapa o songwi tongmani. Hwnkhe yang khai borok cheklai tonglaio. Ayang kaka phaijak. Hwnkhe ang khe yang songwi tongo, hor chari maya sida haino sogwi phelai masa ma tongsi. 150 bwtwi songna naimani jotono jogar paijak, kutukha hwnkhe 150 rwna hinwi tongmani ta. Chwng nangliya o horbo. Ang tai vlog khailiya hinwi tongmani comment rok, nong comment rok nugwi tei waisa haino hai cheng phijao kha ta. Utsahito khaio ta norok ano hwnkhe ang tisa khaisio na ako vlog hinwi nai khaio kha ta emne bwkha mane norok side bwkha ta baidi ao ang se age andol no sahos rwrw ta andol rest mano mane bui bini oro khe comment hamya rok phaio hwnkhe. Bono ma sao ta bui jesphano sai tongthu nini naguk thani mane buini kok bai lama ta pherdi hinwi ang bono bujok bujogwi tong tiro ta. Hwnkhe tabuk khe ang se ani kwpalo phaimala ang se soi maya wngwi nai wngkha tai khailiya hinwi uansuk sikha. Hwnkhe ani bwsai bo hwno vlog mang vlog mamang tamo khai tong nok thik khe naiya khe naidi bwsa naidi tamo vlog vlog hinwi hinwi tiro ta. Hwnkhe ani bagwi ang uansukma tei yakarwi rwsi khailiya vlog vlog hinwi. Ani bagwi khailiya wng tongmani hwnkhe norok tei waisa khaidi hinwi comment khaio hwnkhe ang tei chengwi tongjago kha ta. Hwnkhe je ano support khai tongnai je ano comment khainai bwkha bacha rwnai borok jotono no hambai. Hambai ma rwo ang. Mui se kutuk rimaya kho abo se mani polti tok phainai. Pesi chai tong phaio nogo tei phai abo khariya da phunu khe simi se kharo. Ekdom bwkha kotor se abo. Omo polti phano desi wngwi thangkha. Pura nogo rijak mang balok kha bwla hinkhe oro phainai pesi chai tong phaio. Hinkhe ani mui khe tak se kutugo nahade aswk bosor pore. Ani mui munkha eko pura naithotok khainai, hwnkhe twi phaikha nogo twi o thapani. Tabuk khe nok bisingni kam khaigrana kho. Ma song oro hwnkhe tini tok kubura, swtwi kubur khana. Pura room o habwi maya mwnam wng tongkha ekdom hai swtwi bai goro goro wngwi. Bisna chap paikha. O mattress paiphuru ni simi bisna miligri maya ang kisa khe kurugo thuphuru bini yang side o to ekdom pura mar khe kurugwi thango. Chwng khe tobo kurukya khe thwi mano. Hinkhe oro hikon hala bo kodroi tongya da agi amtwi rok wngya ta pura mil khe mil milik. Omo khe tamo khe kodroi tongo suja se khai maya. Tabuk ang mwkhang sui tongma ta, hwnkhe mwkhang sui twi sinok bwskangni o jaga o pa oro jatra pod mwkhwtwng bangsukha hinwi nahar tongma se kaisa jinis nugwi ri rwo naidi norok. Oro tam tam tong naha dui ko sobai bulu tongo, muphrai tongo, chakumura, socha, phantok, mwkhwi, omo khe phantok, obo khe mwkhwi ta do, phantok mwkhwi ya, tomato ya ta hwnkhe milok tongo yang side o, ang se naharwi naima se o yang khe chakumura tongjago kha do. Ang se nai naima se oro milok bwthai thaisa nugwi ri tiro hai khe. Ang khe ekdom bwkha aro nang thangkha tw. Eko milok bwthai. Khua mo ta nang thong kebni. Pha, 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 eko. Pura milok bwthai nukha ang aswk khe khusi wngo. Aswk thole thokjakya se hai phano chai man tiro. Hwnkhe yang khe muphura khe nadi ko yang saka se thangsio. Ekdom sera wngkha milok bwthai nugo, omo se thaisi belok milok. Ayang o wak khamani dio hwnkhe mani milok kai tha thaya kho. Ha nahari. Oro tamjani khaijak kha. Soitan bari suka. Sukuru khibai kha. Buikhe sramo borok khe sukur lai bupha bwsa khikorok busuk gwnang rok. Oro se kaui nai ya hai khe manwi nahar tongjak kha. Uskang khe yang kajak ta kha yang kajak. Uri kwlai pheno ta unsuk uphla kaphla wngkha. Dosa tamwi tongkha, phungni mairok chai pailai khe chwng tabuk tukurnan bono tukurwi muthurwi nai. Bo bini thunani time wng tongkha. Tamo? Tabuk hwnkhe tukui musui paikha. Diporni 2ta tamui tongo, tak siri rok sui tukui musui bwsano ageni tukuri paikha. Twi kothin wng sukha, yango twi phaiya, twi riya, sida gola rok twi se mang khulai thotok. Ri rok sunani, tuk tukunani, manwi bo songnani, ang baino joto kisu. Mamui songjaknai tei paisi thangkha, tobo kwbangma drum o daina rwgwi se. Hwnkhe Sintex ni twi hwnkhe pai tongbaikha, kwrwi wng tongbaikha. Khwna jodi no twi phaiya hwnkhe le paikha pala. Thaisre mwkhwi kisa chaina gana chana muchung tongkha, tini mwkhwi chalaina kok se chalailiya, hwnkhe ang kisa nogo bo twi phaimani mamu Joel bai khaklainai nogo twi phaio koi ekta, hwnkhe obono chaina gana kisa. लेकिन कौन क्या करते इससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लास्ट में यही मैं Ahai khe raraui somoso phulwi chana. अगर central government BJP Bubagra का पॉलिटिकल पॉलिसी से अगर हम लोगों का डिमांड को नहीं मानता है, अगर हम लोगों का अधिकार देने के लिए वो लोग राजी नहीं है, अगर हम लोगों का इमोशन से अगर सेंट्रल गवर्नमेंट खिलवाड़ करता है, Takalai bosor ni dak se puila. इसी का कारण मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये देवी त्रिपुरा से त्रिपुरा को बंद करके पूरा अपने ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके अपना खून देके ये जाति को मुक्ति दिलाने के लिए कमिटेड है। मेरा दिक्कत एक ही है, मेरा पूरा परिवार है, खाना पीना घर में है नहीं इतना, थोड़ा बड़ा हो गया, क्लास 5 में पढ़ता है, उनका परवरिश ठीक से नहीं कर पाता हूँ, इसके लिए भी थोड़ा टेंशन है। लेकिन मेरा प्रिंसिपल ये है कि ये ग्रेटर त्रिपुरालैंड लाने के लिए, separate state demand लाने के लिए अगर सीधा उंगली से नहीं निकला तो उंगली टेढ़ा करके पूरा त्रिपुरा को स्ट्राइक करके, जेल है तो जेल, अगर गोली है तो गोली, वो खाने के लिए मैं रेडी है। सिर्फ बुबागरा का आदेश चाहिए। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा दुखी रहता हूँ, कब आंदोलन होगा, कब आंदोलन होगा, कब लड़ने का मौका मिलेगा। Pura mwkhwi khaisa khaise tei bar nang sukamu. Moso rok sogwi nai mojeng khaiwi berma rok sogwi. Bai sok bai na perok rwi chana kokta. Tini ang se thangnani sele thaka bo yango. Ang bagwi nogo no chai tongo. Tabuk khe saringni 5ta tamwi tongo. Hwnkhe chwng mama bai kenwi mono thanglai nai tonglaio. Ready wnglaijak eko. Hwnkhe ang bo ready wngna kha. Mono thanglaigena manwi paijaknai tongo, tini paiya khe wngya abo. Khwna hwnkhe jora kwrwi. Tini jiske phano paina nango. Hwnkhe yango se thampui warjagwi bo. Naila mamani kolani thampui warjakmani phunukgadi. Nahar nahar re oro. Ek, dui. Kola kola tei phunukgadi, yang tei phunukgadi. Kongwi. Oro rogo thampui warjagwi burjani motok di motok di hinwi ano yagra ri tiro. Bur thampui warjak tong nang biyang beser beser habwi. Biyang beser beser habwi thampui warjak tong na. Eh, mama. Te, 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 te. Ba, ba. Chwng bor thanglai? Monu, monu. Mon thanglai monu, ta tangni or ta tangni ma. Ta khe mono nogo sokpaikha, hwnkhe tamo khainani thangno phunukmaliya, mobile ni samungo thangmani, ani mobile se rwi samung khairwi ma tongkha, hwnkhe ang bagwi khaimaliya, video phunukmaliya ta. Ani mobile ni temper bai thangkha, hwnkhe ang bagwi swramnani, obo swram rwnani bagwi thangmani se mono. Hinkhe tei ani mama ni pen painani thangmani. Ani mobile ni temper bai se sisi kas ta kas pura gura gura khe kwlai tongkha. Hinkhe nogo hai bisini ri rok rw sini hinwi ri roi tongmani se obo khe to tabuk norok je ani bangra nuk tongmani obo jotono ri tabuk roi tongmani. Ran bai ako hai phano sokphai terop si. Yang bo ri lamjak. O gamsa simi bo tukuini hari hai khe se lamo. Thampui bangmani thampui. Hwnkhe tak se mobile kisa naithok khe nukjak su. Pura ani bwsa mobile nakha hwnkhe bo mobile wakhago ta kasrok ma chanai si hinwi nai. Emergency ma thanglaikha hwnkhe teisa bini pen bo kwrwi kha bwla. Pant bolte no Huggies. Huggies ya bo wngkha kano. Agi Little kanmani tabuk hwnkhe Mini Poco pant kan rwkha abo se. Tabuk khe Pampers twima phaijak kha abo kwrwi se wng tongjak kha. Sida mono o jatra pot manthoknani belai kheno kothin hai se. Langka manwi rok manya. Hinkhe tabuk ri rok swlai paigra kho ang. Tak khe ri rok swlai khe nok nongkha berai na kho. Mono o thangkhe phailaikha abo je kam khaina tang khai bai bai thangkha le berai lai habi rok chai phailaikha bangsa bwsa tor himdi berai na phaidi. Berai na phaidi hinwi hinwi rok boro ai school kwcham dige o baisong dogan o ta. Hwnkhe chana kharnai nang ano ang samani. Satro rang khe sabarnai hinkhe bor dina di. Amo khe thanglai tonglai tak baisong dogan. Borok khai eko bwskang khe sok bai khe ta khai hasing. Lage raho. Se chengkha. Chengwi de rwkha. Hwnkhe aro tei picnic rok chai mangala khana bole. Picnic rok chai mangala kha bwlasa. Tongo eko bai bo phaijak o jaga o bai ni bini kwkhwrwi phaijak hinwi bai yango phaijak ta hwnkhe tabuk no mani dogan digi thanglaijak borok dogan thangwi malai thotok. Rignai tubjak pho naina bagwi sida bachai hai sopre mano. O borok takmani. Hai rignai rignai hinwi choppo sorwi tuo bachai. Hwnkhe ba naina phaikhe kaki da narwkna naikha. Naithok suka oma. Narwk naikha kaki. Narwk naikha. Bwswk bwswk khai. Saimya ko, salaya ko. Tabuk abo joto narwkha. Kasari tongkha. Sab, sab buphango rwkha. Bo jaga kalai. Bo jaga ka. Bo jaga ka. Abo tola rogo kanai. Buini kale bari rogo kanai te. Naithoka. Sera wngkha kaisa no. Tei kaisa iko. Ombo narwknai kaki norok. Ba, obo tei sera wngkha, obo khe pura traditional wngsukha tei kwchak bai kuphur. Bobo naithok. Kainwi naithokjak kha ang. Kainwi naithok. Haiphano ang obo tei naithokjago ta. Omo to chini ang kobla. Tamoni hinai. Debbarma asol, asol bo kwlai sukya. Asol na asol alada. Naithok kainwi kaki narwknai. Rang sa borok rang tong kha si bla. Rang bai se, mang bwkha tong muchungo. Aw, bwkha tong phano yak sokya hinda. Nokha kosom tisa watwi wa phini. Tongo do bini twi ni hakana. Thangwi tak sata tam tongkha hwnkhe ma mamwi songkha tini hwnkhe phantok bwtwi bai koiphol bubar gudok khai tongo. Oro yago tamjani bo wngkha eko kisa kuchuk wng nuhur tongya hi. Oro markhan sao bekereng kuchuk wngjak bekereng da wngkha tamo wngkha. Nugui mankha na eko kuchuk wngwi tongmani. Samani obo samani churi o churi oro sogwi khe sao. Naijagwi se ma nainai da salsa swk somoi kairwgwi Agartala thangwi. Yango khe atirok wngya. Yang hwnkhe kwrwi yang khe sir simi se na tamo sir da aro kai tongwi khe. Ono suka bono twi. Tak khe mai khurna bagwi noganti o phaijak. Tam tam mui songkha nai naidi. Eko koiphol bubar gudok hinwi samani koiphol bubar gudok obo khe. Hwnkhe oro hwnkhe lakong phantok bai, phantok bai lakong berma bwtwi. Aswkno hwnkhe yango mai khurkha eko mui simi rwi tlang sinai ang tabuk. Wngkha tam yarwng bo wngkha sido. Kaisa bai naikhe hai phano lakung kaisa eko nokno phunukna hinwi. Baksa omono bwrwi khe cha saimaya do. Ang bo puila phuru bahai khe cha saimaya ta, hwnkhe ulo khe ani bwsai phwrwngkha eko hinwi khe chadi hinwi. Ahai khe ma khuknai pho obo. Kina kina ni. Haikhe khugwi nai. Ai pore khe kwchangni khe wari mana hanai. Obo hai khe khuka bwle. Hwnkhe aro phaikhe ta bukur kugwi. Chakha ta. Bo phwrwngo ano. Omono bo same tarike se khayenge ham. Tamo kugya yang tisi ma khainai. Khaksa digi o hamya ta, am bagwi kugya. Eko kok khata hai khe. Thokma se paikha lakong. Omo hwnkhe khakulu bokong do. Khaksa ni khe kok ya, obo khaksa digi o twi wngjak ta kwrak wngjak. Chabai kha mai. Ma bo se tong, bo bo khe khuk se tong.